Sorry, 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 maaf. Emosi bego nyasar. Jam 7 muter-muter. Eh, ini lo ada apa lo depan masjid? Nggak tahu di sini juga nggak ada acara. Ini depan masjid ada tuh. Bang, hilang, hilang tradisi, dimakan zaman budaya asing, soal bangga-banggain. Eh, masuk ke tempat jelasan gue kudu sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf, Bang, bila kate kedatangan ayah ame Bang Kiki ame orang tua bahasa teh rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya, Bang, ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang benar, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Kiki ame orang tua bikin ngagetin, ayah sekeluarga, Bang, minta dimaafin. Bang, kalau kata orang kampung sini kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, lebih jauh ke rawa cemiri. Juragan gua kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud dan tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Ini mau salat jamaah. Bang, Lu mau ngapain? Eh, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu, Bang, jalannya bebatuan. Ini ayah datang ame Bang Kiki udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Kiki sama nyababenya tujuan. Iya. Tujuan apa gua pengen tahu? Eh, kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya Bang Kiki berlari-lari. Hah? Kalau bukan lantaran Kosela kakek bakal nantinya Bang Kiki datang kemari. Lantaran siapa? Udah kendut bego. Kalau lantaran siapa? Kosela. Di sini ada posela banyak. Lu posela siapa? Maksudnya Eh, di sini kan gak ada posela. Lu posela siapa? Nama Nah, nama panjangnya. Yang jelas lu. Oh, panjang banget. Oh, iya kan? Siapa? Nggak tahu. Panjang bener lah. Sama babanya ya, Bang. Oh, Baba Uwo. Juragan gua Tarjan. Baba Uwo. Ngomong uwa uwa bego. Gua tonjok lu. Lantaran siapa? Baba Uwo. Bener. Lu salah gua tonjok lu. Ya ampun. Lantaran juragan gue. Iya. Bang, lu salah bilangin sama Bang Kiki. Kenapa? Kagak salah dia bilang mari. Terus tapi rusak ton kuncinya. Nih, kagak salah Bang Kiki jauh-jauh dari pengen. Tapi saya anak juragan gue yang punya. Siapa? Babanya bego. Pulang Eh, lo. kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya posela udah ada yang punya. Nih kalau Bang Kiki demen siapa mau ngalangin? Nah, tetap Bang Kiki. Bekeras. Di kampung dia kagak ada perawan. Banyak. Lah. Eh, di sini jangan perawan. Nenek-nenek, bencong lu colek berurusan. Ame lu. Emaknya bego. Bego banget. Cepetan Ya, lu sebutin. pulang. Oke. Dibayar berapa lu ngotot banget? Bekeras ini hari. Dah, mau ngapain? Pengen duduk di pelaminan. Kagak ada pelaminan ya bego. Mau ngapain lu? Lah, pengen nikahin. Pengen masuk ke dalam? Iya. Bang, selalu lu bilangin sama lu. Kenapa? Kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalan licin. Jadi Nih, daripada satu borong kesen niatnya kesampean, lu pilih mati apa batalin. Nggak bakal gue batalin. Ngotot. Bekeras lah kalau buat juragan gue. Dia mau kawin Bang Kiki lo ngerepot. Ya kan kita dibayar. Lu, bro. Nggak tahu kita bayar. Udah lu bego, lu tahu. Ngeles ki. Yang nyimpen nomor dia bego ya. Ah, gua nyasar lu tolol. Sebutin. Apaan? Jangan lame-lame. Mau masuk ke dalam? Iya. Bang, terakhir kali gua bilangin sama lu. Kenapa? Udah duduk datangnya musiman. Terus Eh, pada bulan Asyura. Eh, dalam Bang Kiki mau masuk ke dalam. Lu keburu juga gue punya jawara. Mana? Hei, Lu pinggiran udah panas sih. Emang panas bego. Kalau lu mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. S. Wes. Cukup. Segitu aja, gua lupa jurus. Hei, ikan bawal ada di kali abang jual, terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan. Nih terpakai centeng-centeng Bang Kiki yang turun satu persatu. Tadi buka silat. Kalau kata Bang Kiki pantang buat mundur. Lu liatin. Musik. Jelas lu si Mas. Panas. Ah, gobang. Kapan gua, Bang? Gondrong bego. Kan nggak nyambung. Jamblang. Eh, bocah ini lu. Kurang ajar banget tuh. Apaan? Kurang ajar banget. Yang ada lu, bego. Gue. Lagi ngapa lu? Lu maju sini. Gua udah maju. Maju. Ini udah maju. Gua udah maju. Set, mulutnya bau banget. Mulut tuh bau. Lu bego. Ya tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Lah, gua mau duduk di pelaminan. Pelaminan gua bongkar. Di hamba. Sambalnya gua golong. Di ubin. Ubinnya gua tebang. Gua injek-injek. Eh, Kang Matria lu. Yang ini Bang Parah. Yang apa? Jarang-jarang, Bang. Sakit PA. Bego kembali. Ini Bang Parah nih curang. Ya, emang lu tahu siapa gue? Ya, lu siapa? Lu kagak tahu. Kagak. Gue bapak lu bego. Kurang ajar gua bapak ditabuk-tabuk. Oh, lagi. Kenapa emang? Lu ponakan lu minta gamparin aja. Ini ponakan lu. Gua ada ipar lu bego. Kan mau nyawer. Hah? Tahu sawer duit. Ini di palang pintu dong keluarga nggak bergamparan. Lu bego mau aja. Bayar Tuh. Duit tuh, ambil. Udah ambil, gua aja udah lumayan dah. Lagi nih orang tua apaan begini? Ngapa? Ya, sekarang kan lagi zamannya virus corona. Nah. Nah, belajar online. Iya. Gua minta beliin pulsa HP, pulsa token lu beliin. Eh, lu gua tanya sekarang. Apa? Lu kasih gue nomor pulsa. Tuh. Lu kasih nomor HP 20 digit. Gua tanya nomor HP berapa biji? Berapa? 12? 20 apaan? Nggak tahu. Token bego. Apaan? Abisnya di atas kulkas cuma ada nomor itu gua ambil aja. Eh, itu kemarin info gue loh. Gua sama, gua pikir sama. Anak gua kasih lu. Bego nih ada ipar gua. Gua bengang. Pipi gua merah, bego. Jadi orang tua juga blow on. Kenapa? Kemarin kan Pak Haji suruh bawa sapi ke masjid, lu bukan sapi yang lu seret. Lah sapi. Apa ada orang dia yang diseret? Pantesan malu bilang dua pisang pada habis. Makanya digeragotin sama dia. Buset tuh kata Kiki, Kiki. Ya terus mau gimana dah? Lah gua gimana jadi? Ya, setelah berantem jadi gue. Loh, sekarang gua tutup. Ya udah. Kiki gua pasang dadu pukul tong tong kayak itu. Maksudnya? Hah? Terus? Wah, dijeluduk doang, orang berantem dilemparin duit. Ayo terus lu. Kiki gua pasang dadu. Ye. Pukul tong tong kali cerme. Maksudnya? Udah berantem dulu, PA. Dua jago mau diadu, kita tonton rame-rame. Wes, wes. Emosi gue, disawer. Lah terus? Lu mau ke yang mana? Ya gua pukul kiri. Gua kanan. Ya udah. Nih. Het, cet, pas. Tuh. Pas banget. Apa? Refleks. Maaf, maaf. Parah. Goblok, udah gede dibohongin. Orang-orang pukul tuh. Gue potong gocap lu. Ya, lah, gua Amat. Matanya kecolok. Maaf, Pak. Lah, tuh. Wes. Dah, nih. Nih, tuh, nih. Bau. Asin lu. 5 tahun gue main bola. Oh, main bola tendang. Tiga pesot. Nih, Ayo. Tuh. Wes, wes, wes. Wes, ayo sini lu. Ayo gue kagak mau lawan orang tua. Ayo yang kecilan maju. Kayak durhaka gue. Gua udah gampang, gua udah Anak haram. Apaan? Anak haram. Kurang ajar banget, Bang. Gue baru main udah digamparin. Kalau nggak haram, tiga haram dong. Kan gue ngatain lu, ih. Ngatain gue dapet tiket termasuk lah. Ya intinya gue ngatain lu doang. Eji kalau kata orang Betawi bilang lebih baik lu balik dari perawan di kampung yang lain. Kagak bakal nantinya gue balik. Kalau lu kelas kagak mau balik. Orang belum dibayar, bego. Apa dong tadi pagi udah dicekelin sama Bang Kiki? Oh, dicekelin duit. Tonjokan. Bengok muka lu, ih. Lagi begitu aja pikiran lu. Eh kalau berantem dulu dah. Gak dapet. Eh kalau kata orang Jawa bilang, Iya. ojo lali sing penting kendor. Apaan? Ngerti-ngertian kendor lu, ih. Ya, iyalah, biji bapak lu kendor. Kurang ajar. Lu tau dari mana biji bapak gue kendor? Ya, celana bapak lu sebelahnya gede banget. Kurang ajar lu. Eh kalau kata orang Tegal bilang, Iya. mana nih? Ojo mana? Sing penting loro apa? Muka lu tuh kayak topo. Opo. Muka lu kayak topo. Ini budak nih kecil-kecil. Opo-opo, tidak apa-apa. Oh, lu pengen beli handphone Oppo. Apaan sih nggak nyambung? Opo-opo. Ya kan gue lu pengen beli handphone Oppo. Ya, emang kenapa, Ci? Emak gue jual handphone no. Handphone apaan? Ada handphone model lama. Ya model lamanya apaan, Aji? Samsung. Samsung apaan? Samsung Ajiwan. Gua pakai lu. Dewan bego. Tahu Jewan Aji Iwan. Udah sekarang jangan main kekerasan, kita main kepintaran. Ya setelah lu. Lu bisa bahasa Inggris gak? Ya baru kata bahasa Inggris, bahasa Jerman, Itali, Brazil, Belanda. Oh, lu hafal semua tuh bahasa. Baru nama negara tuh. Gak jelas. Sekarang gua tanya sama lu. Ya kenapa? Di atas kabel ada 3 musang. Iya. Gua tembak 1. Hah? Bar, sisa berapa tuh musang? Ya gampang banget, sisa 2 lah. Lu sekolah di mana sih? Ya di sekolahan lah, masih Makanya di pohon. dengerin dulu. Kenapa? Ada 3 musang di kabel. Iya. Gua tembak 1. Sisa berapa tuh musang? Ya sisa 2 lah. Mati semua lah. Dari mana mati semua? Yang satu gua tembak, tidak mati. Ah, iya. Yang satunya lagi pas gua pengen tembak bilang, ampun pak saya belum nikah. Ya kan masih ada 1 lagi. Satu lagi bilang gini, ampun pak saya anak yatim. Bego! Kasihan bang. Musang anak yatim. Iyalah gua kasihan. Yang bego lu apa gue nih? Lu gue emang musang bisa ngomong. Ya, iya. Nah, sekarang gue mau tanya sama lu. Iya. Ada kebo berenang di laut. Ah. Nongolnya di mana? Ada kebo berenang di laut. Iya. Nongolnya di mana? Iya di mana? Di koran-koran lah. Ya, salah. Di berita-berita. Salah. Lah terus di mana? Di sini nih. Parah lu. Ya bodo amat. Ini lu sekarang gua tanya sama lu. Badak kawin pantatnya ada berapa? Wah badak. Badak, Kawin pantatnya ada berapa? badak kawin pantatnya 2, bego. Lu tahu dari mana 2? Lah cewek sama laki, tolong. Ada 3 lah. 3 dari mana? Lah atasnya lu nomprok. Udah lu abang gue mulu dibegoin. Sekarang gua tutup. Bang orang hitam bang tempel koyok. Berantem yuk. Tes. Lu nggak kenapa ngilang ih? Halo. Lanjut dah. Udah nangkep. Lu tangkep. Kapan lagi gue gamparin Bang Kiki? Halo. Tuh, tuh, hah, tuh, hah, dah. Jatuhnya Bang, gua pengen ditolongin. Udah. Panas. Udah bang, bagaimana bang? Sekiranya jago-jago abang udah pada kalah, kasih masuk tuan muda lebih baik. Sembarangan lu. Ya terus bagaimana? Lah, gua belum jatuh. Lu tiduran gua jatuhin. Yang ketawa yang nyari. Ya, bego. Nggak ketawa dibayar, tolol. Dibayar sudah bercanda, lu mau ngapain? Terus bagaimana ini hari? Terserah lu. Hah? Gua berantem jadi, nyanyi jadi, joget jadi. Kalau kata orang kemarin kebakaran pantang pulang sebelum api padam. Bangga jadi pemadam. Iya. Kalau kata babe gue, matang pulang sebelum dapat sendal. Pulang lu. Oke, Lu kok ngotot? bekeras. Dibayar berapa lu? Banyak dah. Hah? Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue 1 di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Biarin aja. Bang! Hah? Bener kata lu makan kue 1 di bulan Maret? Makan ya jangan berebutan. Biar kata gue, ke pintu Indomaret, gue 3 tahun dalam hutan. Cari ilmu. Ternak babi. Apa sih? Kok? Ya lu ngagetin. Kalau begitu jangan pakai lame-lame, penghulu udah datang. Nggak apa urusan sama penghulu? Pelita sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa bakal menang. Bes. Nih. Dia muat ah. Kali gua ngetiran. Apa mukul? Kalau lu pukul. Bagas! Wah! Berat! Wuh! Tadi kurang lah. Bau lu bego lu. Bego nangis. Bayaran 200 mati gue. Ada BPJS. Badannya panas. Injek terus. Oh, kan jagoan dulu, Be. Kayak sapi ini. Lawannya. Ini lawan gua. Gimana sekarang? Mau balik ya? Mau balik. Kagak bakal bisa. Mau balik? Kagak. Terus maunya gimana sekarang? Lalu mau gimana? Mau jadi begitu? Iya. Buktiin bos. Wes. Kau gimana, Pak? Iya. Iya. Apa? Bang, lu kasih abang itu perawat anak tidak gandeng. Lu tahu yang namanya orang mati, abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem masih datang kedua. Tapi masih datang kedua. Ya, Bapak, makasih banyak, Pak. Sebutin syarat keduanya. Lu pengen tahu apa syarat keduanya, Bang? Kalau kata juragan gua sama keluarganya, Bang lewat pakai baju hitam pergi jauh ke pasar Keranji. Juragan gua nggak pengen punya menantu jemang jaga berantem, tapi kudu bisa mengaji. برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana Bang soal silat udah ditunjukin, soal ngaji juga udah Bang dengar. Apa sekiranya Bang Kiki udah bisa masuk ke dalam Bang? Bang, cukup soal silat buat dunia abang jago. Soal ngaji buat akhirat abang bisa. Juragan cuma bilang, mangga buka sembarang mangga. Buah kini dalam palapin. Bangga bukan teramat bangga. Calon menantu ke Bang Kiki yang juragan gua harap harapin. Alan wasalan sama satu rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.